Bien amigos, ya estamos aquí en su programa Así Suena Veracruz y estamos muy contentos porque ya estamos aquí apareciendo en el periódico La Nestlé, que le agradecemos al señor Víctor Manuel Vázquez Gándara, que pues nos hace el favor de brindarnos un espacio para también promocionar a los grupos que se presentan en este su programa. ¿Qué te parece, Mónica? Pues me parece perfecto, Rafa, porque así pues tanto estamos en el YouTube como estamos aquí en el diario y pues es una excelente oportunidad para todos aquellos los grupos que vienen aquí a este programa, pues salir aquí en el diario y pues agradecerle aquí al señor Víctor Manuel que nos da la oportunidad de estar aquí en el diario. Claro que sí, agradecimiento al señor Víctor Manuel Vázquez Gándara y a todo su equipo por darnos el espacio en esta edición que acaba de salir. Este periódico tiene un tiraje de 10,000 ejemplares que pues cada mes sale, y aquí vamos a estar presentando los grupos que en el mes pisen aquí este foro, y así es de que en esta ocasión estamos en la página, si me permites ahí, parece que es 19 y 20 o 20 y 21, pero es en la 19 y 20. Aquí estamos, pues aquí está la fotografía de que están saliendo los Casper, Polvazo Tropical, y por la parte de acá está la rondalla Voces del Alma y Manchados Cumbia, que estuvieron aquí en las actuaciones pasadas, y pues aquí una reseña de los grupos que se están presentando. Y pues también agradecemos a Elliot, que es el que se encarga de editar esta publicidad, y pues los invitamos a todos aquellos grupos que quieran participar aquí, pues vengan, y pues ya como se los había dicho, en los teléfonos es 2281-09-2014, el 2288-4637-22, y en nuestro correo es así suena Veracruz TV @gmail.com. Ahí nos pueden ustedes contactar si ustedes les interesa participar en su programa Así Suena Veracruz. Mónica, pues ¿qué te parece si nos vamos con los amigos que nos visitan esta tarde a la entrevista? Me parece muy bien, Rafa, y gracias a todo el público por estar aquí con nosotros. Bien amigos, ya estamos aquí nuevamente en la segunda entrevista aquí con buen amigo José Luis Cubillas, que pues viene a presentarnos esa música que ustedes acaban de escuchar, su estilo muy particular. Y pues yo quisiera preguntarte dónde se te puede contratar y si tienes alguna red social por ahí donde puedan contactarte. Bueno, a mi cel es el 2281 072920. Ahí estamos a sus órdenes para pues cualquier evento que tengan por ahí presente. ¿Alguna red social? No, por el momento no, a lo mejor con tu red estoy. Bueno, claro que sí, aquí en Zona Veracruz, aquí también lo pueden contactar. Bien, Mónica, pues algo que le quieras preguntar aquí a nuestro amigo José Luis Cubillas. Pues claro que sí, Rafa, yo quiero preguntarle aquí al buen Cubillas, ¿dónde te estás presentando o dónde te vas a presentar próximamente? Bueno, ahorita no tengo evento. Bueno, tengo en Coatepec un evento por ahí que voy a presentar parte del disco que espero Dios que funcione. En unos 20 días ya estará saliendo calientito, lo vamos a promover, y ya lo estamos promoviendo, por eso es que estamos aquí en este bonito programa. Ok, pues muchas gracias, eso es todo. Bien, pues vamos a la música. ¿Y qué nos vas a presentar para despedirnos? Son dos temas, que es Lágrimas Negras, es un son cubanito, pero obviamente el arreglo como lo he comentado, y también Estoy Pensando en Ti. Bueno, pues antes de despedirnos también queremos hacer el agradecimiento a nuestro staff, al señor Ramiro Montes, a Elio García, Pablo Terán, al maestro Jerónimo Llamas, y a nuestros patrocinadores, al señor Ignacio Silva aquí con el Salón Jardines de Lis, y a todos estos que están apareciendo aquí en línea.
y las cintillas, a donde ustedes pueden ver qué están ofreciendo, dónde los pueden contactar. Y así es de que pues nos vamos a la música y nos despedimos de ustedes. Que Dios me los bendiga y hasta la próxima. Me has echado en el abandono, aunque tú has muerto todas mis ilusiones, y en vez de maldecirte con mucho encono, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío. Siento el dolor profundo de tu partida y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi vida. ¿Cómo no? Suave, rico. Sufro la inmensa pena de tu extravío. Siento el dolor profundo de tu partida y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi vida. Vaya. Ahora viene lo bueno, mami, rico y sabroso, nene. Si tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Si tú me quieres dejar, no, no, tú me quieres sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. ¡Vaya, rico! Me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, santa, aunque me cueste morir. Tú me quieres dejar, no, no, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, santa, aunque me cueste morir.
Estoy pensando en ti, llorando en un lamento. El dulce viento llora conmigo. Estoy pensando en ti, llorando en el camino que a mi destino modificó. Estoy pensando en ti, llorando. La noche venía llena de estrellas, más que me importa. Estoy pensando en ti, llorando tanto que a donde vayas te ha de seguir lo amargo de mi llanto. Estoy pensando en ti, llorando. La noche venía llena de estrellas, más que me importa. Estoy pensando en ti, llorando tanto que a donde vayas te ha de seguir lo amargo de mi llanto.